Kabupaten Tabanan kantos mangkin durung madué Perda Rencana Detail Tata Ruang, RDTR. Kawéntenan Perda RDTR kawiaktianipun dahat mabuat santukan prasida nincapang pendapatan asli daerah majeng Tabanan. Kawéntenan RDTR jagi ngicén kepastian hukum majeng investor. Tokoh masyarakat Tabanan Déwa Putu Susila maosang, nénten wéntennyané rencana detail tata ruang utawi sané ketah kabaosang perda zonasi, wantah pinaka silih tunggil parindikan sané dahat mabuat ri sajeroning ngamikukuhang Ranperda Kabupaten Tabanan, ngenénin indik pencegahan peningkatan kualitas perumahan kumuh dan pemukiman kumuh. RDTR dados parindikan dahat mabuat mangda prasida ngrauhang investor nglaksanayang investasi. Déwa Putu Susila ngwewehin malarapan antuk kawéntenan Perda RDTR, pawangunan sané kalaksanayang prasida kapidabdabin becik nganutin ring genah wiadin potensi sané kaduénang. Yéning Tabanan kantos nénten madué RDTR, pawangunan ring Tabanan kaosahang jagi kaon kawéntenané. Kami mendesak atau menghimbau kepada penguasa atau eksekutif di Tabanan untuk segera merampungkan rancangan Perda Tata Ruang ini, yang mana sudah dibicarakan mungkin lebih dari 5 tahun yang lalu ya, tapi sampai hari ini belum ada realisasinya, karena ini sangat dibutuhkan untuk peningkatan pendapatan daerah Tabanan itu sendiri. Déwa Putu Susila ngwewehin, yéning parindikan puniki nénten wénten pamargi, eksekutif prasida maprakanti sareng legislatif, mawinan Perda RDTR prasida digelis kapuputang sajeroning nincapang kasukertan krama Tabanan. Suparyana miwah Angga, Bali.